Саша, а сідз кукушкаыс и олатӧ уна годдэз ни? Ну да, что, учит ме вӧлі. Ну, школаыс татчӧ ветлӧті, татӧн вӧлі начальная школа до третьего класса. Потом Сепарӧ. Ну, учит ме вӧлі. Переехал. Ну, баба дынӧ да ме ветлӧті ме шестой классӧдз. Ну, пока вӧлі сійӧ. Потом не эз ло. Вот, баклуша готовӧй. Баклушаыс лоас сэтшӧм пань. Александр, вот висьтасьӧ миянлы, кӧрсянь ті пондіт занимайтчыны этшӧм ремеслоӧн? Ме аддзи пань, чегӧмӧн, правда, пу вывӧ. Это мӧдік деревня миян рядом татӧн. Просто интересно вӧлі сійӧ. Пондылі керны. Ну, первӧй шогмӧ. Мем жӧ интересно. Ну, сідзи пондӧтчи. Первӧй паньсӧ ме кери кыдзись. Сьӧкыт вӧлі, кыдзись чорыт. Сейчас уджала этна, липа, кедр. Всё, небытӧсь нія. Вот эшӧ льӧмпувӧй баклуша. Но чорытся. Сьӧкыт уджалны сыкӧт. Не уна, раз, два, три, четыре, пять. Вот пять. Ну вот и миян пройдет джын лун. Ӧддьӧн чорыт пуыс. Но текстура басӧк. Тонируйтны уже оз ков. А тонируйта ме это биӧн. Кыдз это бинас? Просто обжиг. Японская технология 15 века. Ті сійӧ велӧтітӧ? Ме сійӧ лыддьӧті. Ну и сійӧ известно миян важын. Вот почти вот сэтшӧм жӧ. Во, пуыс. Нет, тонируйті ме сійӧ пропиткаӧн, и пока сійӧ эз косьмы, ме сійӧ просто зырті. Когда впитался, впитался. А картинка кольччис. Просто сійӧ чистӧй пусис не каждӧй аддзӧ. Ну, лапалыс уже сідз. Вот просто мыччала технологию обжига японскӧй. Ну, кыдз ме кера, сы бӧрсянь кера брашировка. Вот газовая горелка. И оз сотчы пекӧрыс. Подождите. Сейчас отделат. Это просто, чтобы терморазрывник тэн эз ло. Постепенно шонта. То есть сідз трещинаэс эмӧсь, не выведеннӧйӧсь. Сійӧ вермас дальше потны. Ну и сійӧн жагӧникӧн. Ну вот, уголёк. Дальше. Щётка по металлу. Обыкновенная щётка по металлу. Вот это шусьӧ уже браширование. Художественная обработка, в общем. Это когда пусис, мортыс оз аддзӧ текстурасӧ, сідз просто пу. А сэтӧн сійӧ больше аддзӧ. Лаккезӧн ме не пользуюсь. Льняное масло. Это единственное масло, когда кристаллизуется в процессе, потом, когда уже косьмӧ, кристаллы лоӧны. Ну, чтоб вӧлі пыдынжык картинка, что там по второму разу. Более, как бы это, выразительно. Выразительно лоас, да. Ну вот, уголёк. Ну и доррес эшӧ немножко. А пытшкыс лоас чистӧй. Кинлӧ рыбалка, кинлӧ пу. Это вот крапинкаэз петалісӧ, это сирыс кедраыслӧн. Сідз кедраыс мыйӧн, кӧр сирыс петас, кедраыслӧн сирыс чуть не бердӧ оз кольччы. Ну, потом доработаю. Лоас сэтшӧм жӧ, кыдз вот липасӧ мыччалі. Сэтшӧм жӧ чистӧй. А сейчас пока вот этшӧм вариант. Уна кад муніс, мед этӧ керны, панносӧ? Неполных 9 дней. Это быдӧс. Ну, сійӧ жӧ ӧктыны жӧ колӧ. Правильно. Вот. Как бы по контрасту. Не сідз вот, ну, как бы пилитін, накидал, просто вот когда лӧсялӧ цветок, когда дынӧ сыдны и тэчан. Моторика должен бура уджавны. Важӧн уджал. Вот мый татшӧмыс. Ну, вот это цветоккез этна ещё мана. Ну вот, цветок готов. Пять элементов, 1,5 сантиметра. И этна цветоккез эстӧн больше 200 штук. Ну, вот эти кувсис кык цветок туйӧ пилит. Не, даже куим. Эшӧ мӧд лапасяныс туйӧ пилитны сійӧ. Мӧдік картинкаыс, абсолютно мӧдік. И он мечтал даже, что сійӧ облызьӧ сійӧ керӧм. Вот даже вот эта заготовка сбочна. Эта сторонасяныс басӧк. Ну, трещина учӧтик. Вури. Мӧдік лапалаыс сылӧн уже негоднӧй. Трещинаыс ыджыт. Уже не мекер. Просто сылӧн лицевой сторона жӧ басӧк. Басӧк. Вот тоже панно увтӧ. А вуран сэсся оз понды потны одзлань? Сылӧ мында коліс, сія потіс. Мем мечта, чтоб каждый третий вузасис и деньги перечислять сэтчӧ, Пешнигортскӧй детскӧй домӧ. Чери роппез керкӧ папа керис. Папа уже 10 лет кыдз абу, ме уже 10 лет кыдз ачым кера. Но первый раз мем было 19. Вӧрын уджалім, чери роппӧ мем чегис, а мем сетіс. Вот. Вот этшӧм болван. Вот этадз нія лӧсасьӧны. Это болванка шусьӧ. И висьталіс. Кыдз садитан, сідз уджалан. А чери ропсӧ керны-то уна кад колӧ? Болванка час, а на чистовую, ну, это, ну, висьталӧ, ну, кыдз чашка вот, джын лун примерно. Ну, вот, чтоб всё вот, вот этшӧм жӧ чистӧй вӧлі, вот готовый чир. Керам под заказ. Линейкаӧн мыйкӧ меряйтан или вот быдӧс на глаз, ки ачыс чувствуйтӧ пусӧ? Нет, черсӧ садитны эмӧсь аслас нормы и правила. Сійӧ, да, чтоб киын жӧ удобно вӧлі, видно. Да, чтоб эргономично кыдз шусьӧ вӧлі. Мый эшӧ ас киӧн керӧмыс эм? Да пусьыс чернас ме быдӧс верма керны. Чери роппесӧ жӧ ме кера кокнам, быдӧс вот это. Кокнам видза. Вот это чуркаыс вылын видза кокнам. И это ме выдавливаю чернас. Пидзӧс вылын. Пидзӧс менам дзоньӧсь. Некин оз верит. Но мый локтӧны эшӧ вот песӧн меным. Этна джеккезыс. Вот. Ӧсина вайлісӧ. Водзына. Вӧлісӧ гырысьӧсь. Вот пилаӧн. Медзин кольччис. Кери табуреткаэз. Вот. Выпилил. Этна реззэс нія убирайтчасӧ быдӧс, вот кӧдна тӧдчана. Прямо вот этна. Чернас нія убирайтан. Ну и потом ручной рубанокӧн жӧ. Вот. В идеальном состоянии. Если уже ӧддьӧн дзуг гартчӧм, то петкӧтла, а то болгаркаӧн ровняйта. Сідз быдӧс киӧн. Этшӧм стулыс на то уна год прослужит. Ну да. Если ӧтӧрын не видзны, ӧсинас ӧтӧрас-чорас сісьма. А керкуас только клепама. Мыччала последней работаэсӧ. Содтам пусӧ. Вот сійӧ содтӧм пуыс. Саша. Вот. Тӧдчан использовал японская технология, содтӧны до угля. Просто японцы просто содтӧны до угля. А ме кери брашировка, ну, то бишь ме текстурасӧ вывел пуыслісь. Ну вот, собственно, сэтшӧмӧсь нія лоасӧ. И пропитка, льняное масло. Так что вполне рабочий аппарат. Вот это липа, содтам. Вот чистая липа. Вот это чистая липа. Ну, просто задумал, что чашка керны. И это быдӧс вручную? Ну да. Чер. Полукруглая стамеска. Всё. Станок тіян оз сулал? Тэ аддзат менчим татӧн станоксӧ? Ӧтӧрын тоже абу, верма мыччалны. Дзебны сійӧ оз туй, токарнӧй станоксӧ. Сійӧ ыджыт. Вот пань липа, ой, готовӧй. Вот сія паньыс, менам сія сэтӧн и куйлӧ, вот чегӧм паньыс, аддзылітӧ. Черсӧ тупӧ, конечно, ме ог помнит, с каких лет ме видза. Но просто интересно, карманӧ пукті, вайи гортӧ. Мый да сія эг чапкы. Пӧдныштам. Вот простой заколка, тоже кедровый. Ӧддьӧн бур, практичный, главное. И юрсиэз видзӧ? Видзӧ. Пондӧны. Нельки крепитчӧ. Ӧддьӧн басӧк. Во, Ирина, Ирина. Так, там, во, во, во. Всё. Просто ме татӧн вунӧтча, мый менам стена сайын. Нем, вот, эм ме татӧн, эм и ме и пу. Всё, больше некин абу. Вот единственнӧй, мый пока басӧкыс менам оланас шогмӧ. Единственная радость жизни. Тематическую программу об истории и культуре коми-пермяков «Доброе утро, Пермский край» также можно посмотреть и на сайте ГТРК «Пермь». Эстӧн ме чужи, эстӧн ме велӧтчи восемь классов. И эстӧн ме и ола. Изделиесӧ аддзылі и терлі ачым немножечко с детства. Деда менам вӧлі мастеровой. Деда всё терліс да мый да. Коромыслояс да мый да терліс. Ме всё сы бӧрын вӧтлісси да видзӧті, кыдз сія терӧ. Вот сэсся ачым немножечко понді терны. Пыжжез сія терліс. Сейчас сэтшӧм долблёнӧй пыжжез оз и терӧ нитӧ на. Вот. Вот пыжсӧ ме кӧркӧ ачым аслым тери. Том улӧ эшӧ. Вот сэсянь менам и пондӧтчис сія, в общем. Кыдз тэ висьталан, врождённӧй сія менам. Симӧтӧ сія, во-первых, сія вӧрын быдмӧ. Сійӧ колӧ аддзыны вӧрсис. Колӧ тӧдны время, кӧр сійӧ кульны, кытшӧм время, и колӧ кужны сійӧ хранитны, чтоб гӧдыс кежӧ сія тэт тырмис. Вот нинкӧмбесӧ да мый да кӧр кыйлан, сэк тэ начинаешь понимать, мый сэтшӧм симӧтыс. Кыдз сія сыкӧт уджалны, мед сія эз чегмис, чтоб сія небыт вӧлі, бур. Вот, сэсся тӧдат. А это пестеррез да мый да кыйны, это важжесӧ да мый да видзӧтлі. Это коми кыв вылын туйыс сія, кыдз сія, туй — это дорога. Ис, Юис. Юис мый сэтшӧм лоӧ? Юис. Выпил. Значит, в дороге выпил. Вот и всё объяснение этому названию туис. Вот меам сія терӧма не печатайтӧм, не мый, абу клеитӧм, не мый ни, абу вурӧм. Сія натуральнӧй терӧма. Это пытшкыс сылӧн цельнӧй, сколотенис, сія целиком вот это шедтісӧ. Берёза вылісь целиком шедтісӧ сія. Вот. И потом сія обрабатывается. И поэтому пыдӧссӧ, мый сійӧ терӧны пуксьӧтны на горячую. Сначала шонтасӧ сэтчӧ, потом сійӧ дорӧны сэтчӧ на пытшкас. И поэтому сія оз виял. Перво берёзасис колӧ шедтыны снимоксӧ. Вот это. Сія шусьӧ кӧшнег коминас. Вот. Сія только гӧдас ӧти время колӧ. Этот, кытӧнкӧ в начале июня. Сія только верман сійӧ снять, а сэсся быдса год он вермы. Весӧтыштны. Вот это. Мукӧдлаыс эмӧсь. Это наростыс. Гладитыштам немножко, да и всё. Потому что вот колӧ бӧрйыны сія, чтоб симӧтыс вӧлі небыт. Мукӧд симӧтыс чорыт, сія потласьӧ. А небытыс сія оз потлась. Вот сійӧ весӧтан, всё. Тэ вундыштан баскӧ, чтоб сія рӧввӧн вӧлі. Сэсся мӧдісь, мӧдісь теран вот сылы эжнӧ сок. Сійӧ соединишь, колӧ точно, чтоб сія чылӧсялась. Эжнӧ сок, сэсся велдӧрас сійӧ кышӧтӧны. И это палтыртӧны татчӧ. Петӧ сія вот этшӧм. Пыдӧссӧ колӧ терны немножко ыджытжыка по диаметру. И прежде чем сійӧ султӧтны, дорны, сійӧ вот улдӧрсӧ колӧ шонтны. Сія кӧр симӧтыс шоналас, сія лоӧ небыт и нюжалӧ кыдз резина. Потом сія сайкалас и жмитчас, и всё, сія это лоӧ топыт. То, что миянлӧ природа сетіс, вот, симӧтовӧй, это натуральнӧй, естественнӧй термос. Сэтӧн йӧл оз шонал, оз шонал, квас сэтӧн оз шонал. Кӧркӧ покос вылӧ да мый на ноліт, всё время туиссэз да мый на, квассӧ да мый на. Этшӧм туиссэз вылӧ спрос эм тин вежӧртӧ. Особенно пӧрись отир да мый, мында ме ярмаркаяс вылӧ да мында ветлӧта. Пӧрись отир да мында сія, кӧда тӧдісӧ, кӧда пользовались этӧн в старину этшӧм доззэзас, нія по сей день сійӧ тӧдӧны. Береста сильнейшее антисептическое средство. Сія кинлӧн коккезӧн проблема. Грибоккез всякӧй да мый, сёлӧны, пымалӧны коккез, сійӧ колӧ стелькаэсӧ нолыны на босу ногу. Тапочкиэзӧ тэчны. Просто обувӧ сюйыштны. И всё. Одзжык жӧ нинкӧммезӧн да мый да ветлӧтӧ, некӧр отир ӧддьӧн эз шогаллы. Ме, например, ас пондасьӧм не считаю, что это кытшӧмкӧ коммерческая деятельность. Это просто-напросто сохранение народных традиций в быту.